itu adalah negeri dom. Sekarang aku, ini namanya dompu guys. Sekarang aku kasih makan ini nih makanannya ya. Dom. Wow, jatuh. Dompunya makan ya. Sekarang ini namanya dompu. Sekarang ini namanya Zizi. Zizi makan. Zizi makan. Zizi makan. Zizi makan. Makan. Dia nggak mau makan. Kenapa ya? Nanti. Satu lagi untuk Bibi. Namanya ini Bibi ya. Bibi. Kita makan. Nggak mau makan juga. Kenapa ya? Anggora ya ini? Ya anggora semua. 1, 2, 3. Oh. Hai dulu. Hai, kita di balik situ. Hai Bibi. Hai. Saat. Bye. Nanti pertemuan kita.